Yy, Felly mae hwn yn un o gyfres o digwyddiadau sydd mae Dolan yn cydlynu. Mae o yn ddarlusoedd a digwyddiadau sydd yn dathlu a trafod hanes ein ardaloedd ôl diwydiannol llechi. Mae o wedi cael ei ariannu gan Llechi Ogledd Orllewin Cymru, Gronfa'r Partneriaeth Eryri a Gronfa Treftadaeth Loteri a Chyngor Gwynedd. A diolch yn fawr iawn am hynny. Mae yna nifer o hein wedi bod, mae yna recordiadau ar gael i chi ar YouTube. Os ydych chi hefo diddordeb mewn gweld y darlith yma eto, mi fydd hwn ar gael ar Pyst Dolan gan fod yr tudalen y newydd gyda ni. Felly dwi'n mynd i pasio ymlaen i Gwion rwan. Diolch yn fawr iawn. Ie, da chi'n lwcus iawn heddiw, da chi'n cael 2 cyflwyniad. Ac unwaith eto, dwi jyst eisiau diolch eto i Dolan ac i Gomentadaeth y Byd a Loteri, ac hefyd i Brocast a Cwmni Bro, yn enwedig Glyn a Gwenlli, a Glyn wrth gwrs sydd yn cyfieithu heddiw os oes angen. Ac wrth gwrs dwi eisiau diolch i John Dilwyn sydd ei hun yn yw ffigwr yn hanes lleol ro fama, dwi'n siŵr mae pob yn gwybod. Yn wedi gyda'i waith, yn wedi Coleg Madryn ac yn yr archifdy ac yn y blaen. Ac dwi'n meddwl dwi am gadw hi'n short and sweet, ac mi ddau basio fo ymlaen i chi, Dilwyn. Diolch yn fawr iawn. Diolch a diolch am y gwahoddiad i reid y sgwrs mae hyn yma. Rwan dwi'n mynd i drio yng ngorau i rannu'r sgrin efo chi gyd rwan. Mod i'n gallu dangos y cyflwyniad. O'r dechrau. Na o, champion. Ydy hynna'n gweithio rwan? Na o, dim, diolch yn fawr. Felly, y teitl ydy, fel gwelwch chi ar y sgrin, Llwyn Uchas ar Stag's Head gwreiddiau Siop Griffiths. Ond mewn gwirionedd, mae Llwyn Uchas yn fwy na gwreiddiau Siop Griffiths. Mae o'n wreiddiau Pen y Groes gyfan bron iawn i ddeud y gwir, achos mae rhan fwyaf o bentra Pen y ar un adag yn dir ffarm Llwyn Uchas. Ond dwi am gychwyn efo sleid sy'n dangos cyfnod bod Pen y Groes yn bod o gwbl. Y map yma. Map John Evans o Ogledd Cymru yn 1795. A be da ni'n ei weld, ac os maddiwch i mi roed fy pwynt i leser, dyna ni. Dyma Lanllyfni. Yn fan hyn fydda Pen y Groes, ond does am sôn amdano fo. Dyma Llynnon Nanlla, a mi roedd yna 2 ar y cynnydd gwrs, dim ond y llyn ucha yma sy'n bodoli heddiw yma, ond mi gafodd y llyn isa i sychu. Ac o bod ydych chi'n weld yn y Ffryn Nanlla, ydy mae Pant Du yn cael ei ddangos fel un o'r prif ffermydd mewn gwirionedd. Mi roedd Pant Du yn gwneud llyn stad uchan ar un fath. Talysarn, nid pentra Talysarn ydy hwn, ond Talysarn isa ddoth wedyn i fod yn blas Talysarn, yr adfail sydd wrth ymwch ar Dorothea. Wedyn yn uwch i fyny, mae gennym ni Nanlla, mae hwnnw'n cael ei ddangos fel tŷ eitha sylweddol. Nid pentra Nanlla, mae hwnnw chwaith, ond plas yn Nanlla, sef tŷ mawr erbyn hyn. Felly, ffermydd tir amaethyddol, ma'n blastau, ac yn niwedd yr 19af ganrif, mi roedd diwydiant yn dechrau amlygu hun, fel gwelwch chi fan yma, slet cwari, ond os edrychwch chi, y ffordd yn dod i lawr o'r topiad ag ati hi, sy'n awgrymu mae chwarel Gilgwyn sy'n cael ei chyfeirio ati hi'n fan yna. A wedyn yn uwch i fyny, a drws y coed, a wedyn dwi'n cymryd na beth ydy'r symbola bach yna ar y map, ydy ryw ffordd o gyfleu gwaith copar oedd yn drws y coed. Ond dim sôn am Ben y Groes. A dydy'r ffordd hyd yn oed ddim yr un ddath, achos os sylwch chi, mae'r ffordd yn dod o Lanllyfni, croesi'r afon, ac wedyn rhyw droelli'r chwith, ac wedyn yn dod yn ôl ac yn dod i blaen wedyn am Gaernarfon Fforcw. Be da chi'n gael yn fan hyn ydy'r ffordd sy'n mynd i fyny am Garmal, a honna ydy be da ni'n alw bellach yn hen lôn, yr unig lôn rhedeg hynny wrth gwrs i fyny y Dyffryn i ddrws y coed a hyd i Thu Hwnt. Felly dyna fel yr oedd pethau yn niwedd y 19af ganrif. A y map yma, rhyw chydig bach cynt, mae hwn jyst yn canolbwyntio ar y ffordd 1771 o gwelwch chi dyddiad hwn. Dyna bentra Talsarn, a beth sy'n cael ei weld yn fanna ydy, yn amlwg nad oes na ddim pont, ond rhyd.
oedd y ffordd yn mynd trwy'r afon, mae yna lwybr cyhoeddus yn dal i fod yna. A ar draws, neu o amgylch y gors o petai, ac yn ymuno fan hyn a beth sydd bellach yn cael ei adnabod fel Lôn Tan Bryn. Mae ffarm Tan Bryn tua fan hyn, a mi roedd honno, fel mae'r map yn deitha ni, yn eiddo ar y pryd i Mr Lloyd Tŷ Newydd Llŷn, achos i fam o oedd eires Stad Uchan Tan y Bryn. Wedyn, da ni'n mynd yn fan hyn, lle mae na ffordd yn ymuno, be mae'n dweud ar y map, wedi ffrom Betws Llandwrog. A beth oedd Betws Llandwrog? Oedd rhyw fath o ryw dafarn, oedd tua lle mae lodge fawr ffrynt Gryn Llifon heddiw yma. Felly, beth sydd gennym ni fan hyn, mewn ffordd ydi pen ucha yr All Goch, lle mae honno'n dod i fyny ac yn ymuno fwy na heb wrth Giat Tan Bryn yma na'n de. Wch chi'n neud Giat Tan Bryn sydd ar ffordd clynog bellach, felly, ers gwneud y ffordd o'r Sgoi. Wrth gwrs, mae yna ddarn o hen Lôn Tan Bryn sydd mo'i hangen ni yr un fath ag oedd cynt. Felly, da ni'n mynd i fyny be da ni'n alw bellach yn All Doli. Wedyn mae yna droiad i'r dden fan yna i ddrws y coed. Honna ydy'r troiad sydd yn mynd o dop All Doli a i fyny ffordd Llwyndy ac ymlaen am Hen Lôn. Ond mi roedd y ffordd yn mynd yn syth yn ei blaen fforcw am Rhyd y Dimpan. Rhyd y Dimpan eich enw diddorol. Glan Rhyd, wrth gwrs, ac yn ei blaen am Gaernarfon. Felly, dyna'r map yn 1771 a'r tir yn y pen yma o gwmpas y troiad am ddrws y coed o boptu, mae'n dangos Mr Wyn of Wern. Pwy oedd hwnnw, meddwl chi? Wel, William Wyn, y pedwerydd i gario'r enw. Mi roedd teulu Wern Penmorfa, sef y Wern sydd rhwng Pentrafelin a Porthmadog. Mae y rheilffordd yn dod i mynd dros bont y Wern, un o'ch chi sy'n gyfarwydd ar ffordd i Griciaeth o Porthmadog. Felly, mi ddiodd o'n gartra henoed. Dwi'n meddwl bod o'n ôl yn dŷ preifat erbyn hyn, ond beth bynnag hwnnw ydi plasti'r Wern, a mi roedd un stad yn ei dydd a'r William Wyn yma oedd yn berchan y tir o gwmpas lle mae'r troiad, fel dwi'n dweud am ddrws y coed, sef mewn gwirionedd lle mae Pen y Groes erbyn hyn. Rhan o stad y Wern oedd y cwbl. Ac yn y Llyfrgell Genedlaethol, mae yna gyfrol o fapia. Mae'r teitl y rhwysgawr, A Complete Survey of the Several Properties of Wern, Llandegwni, Elernion, etc. An estate belonging to William Wyn Esquire. William Wyn y tad ydi hwn. Y trydydd, fel ni'n dweud, pyn bach o ddiddychymig o teulu'r Wern o ran dewis enwa. Mi roedd yna 5 ohonyn nhw, dwi'n meddwl, naill genedlaeth ar ôl y llall. Beth bynnag 1747 ydi dyddiad. Y map yma yn gyfuniad o stadau wedi dod i lawr trwy wahanol ganghenna o'r teulu. Y Wern ei hun, stad Llandegwni yn Llŷn, yn bell o Botwnog. Dwi'n meddwl o bosib mae trwy stad Elernion yn Rhefor, yr oedd y tiroedd ym Mhlwyll Llanllyfni wedi dŵad i'r teulu. Ond beth bynnag, mi roedden nhw i gyd yn 1747 yn eiddo i berchenog stad y Wern. Felly. A mae'r gyfrol yma sydd yn y Llyfrgell Genedlaethol, fel fi'n dweud, yn cynnwys 5 tudalen yn dangos mapia Mhlwyll Llanllyfni. A dwi jyst am ganolbwyntio ar un ohonyn nhw am funud. Sef y map yma o Air Ffarm ym Mhlwyll Llanllyfni. Llwyn Uchas, Tŷ'n Werglodd, a Llwyn On. Nid y Llwyn On sydd yn bodoli yng nghanol Cyntaf Pen y Groes heddiw yma di hwn, ond yr hen Llwyn On i fyny ar gyrion Clogwyn Melyn. Dyna fo, mae'r tŷ'n cael ei ddangos yn fanna. A deud y gwir, yr fforch yma fan hyn ydy lle mae hen lôn a y lôn i fyny am Garmal yn gwahanu. Felly y tir yma oedd yr hen Llwyn On, a mae bron Meirch a falle fan hyn heddiw dydy. Dyma lwybr cyhoeddus cychwyn o'r gongol am fan hyn. Mae yna rhywfaint o gerrig yn dal yna, ond mae'r hen Llwyn On wedi mynd. Ond beth yna, beth dwi eisiau ganolbwyntio arnyn nhw rwan ydy y ddwy yma, Llwyn Uchas a Tŷ'n Werglodd, achos am ddarn helaeth o'r 19th ganrif ymlaen, dydy gwir, mi roedd y ddwy yn cael ei ffarmio fel un. A beth dwi wedi trio wneud yn fan hyn ydy trio dangos lleoliad y ddwy ffarm ar yr ochr chwith, a dangos map OS cynhara 1890, yn dangos fel o Pen y Groes wedi dechrau datblygu erbyn hynny. Ac mi wnawn ni drio canolbwyntio lle mae terfynau, achos mae'n anodd, fel gwelwch chi, da ni'n gweld ar y map yma y terfyn rhwng y ddwy ffarm. Ond erbyn y map yma 1890, mae yna gymaint o newid caeaf allan wedi bod. Mae'n anodd dilyn y terfyn rhwng y ddwy ffarm, achos bod nhw, fel dwi'n dweud, yn cael ei ffarmio ar y cyd. Ond mae'r adeiladau'n fanna yn dangos
Tŷ'n Werglod ac ar y map, mae Tŷ'n Werglod yn cael ei ddangos yn fan hyn. Mae yr adeiladau yna yn dangos tŷ ffarm Llwynduchas, ac mae'r darn melyn yn y canol yn fan hyn yn dangos y lleoliad yna. Ac wrth gwrs, yr unig beth sydd ganddo chi heddiw yma i gofio y ffaith ydy enw y stryd bach yna, Llwynduchas, sydd yn dod i lawr o ffordd Llwyndi i lawr i ffordd y sir. Ond yn fan honno, tua gwylod y stryd, neu ffordd Llwynduchas bellach, yr oedd y tŷ ffarm, a'r adeiladau ffarm ac yn y blaen. A mi roedd y tir yn ymestyn, wel, o geg lôn Tam Bryn, fel o'n i'n dweud, achos dwi wedi lliwio mewn gwyrdd fan hyn, y ffordd o wreiddiol oedd yn dŵad o gyfeiriad Llanllyfni a trwy'r afon yn fan hyn, fel gwelson ni ar y map na o 1771. Rowndio, a felly o geg lôn Tam Bryn, ar hyd y ffordd sydd yn sgwar yr orsaf erbyn hyn, dydy, ac wedyn i fyny hibio stryd Capal ac yn y blaen, ac am dop all Dolin fan hyn. Ac yn ddiddorol iawn, oedd y ffordd yn mynd yn syth yn ei blaen, wrth gwrs. Hynny di, doedd ganddoch chi ddim tro, wel oedd o ganddoch chi tro, ond fanno oedd y gyffwrdd, os ydych chi, y troiad sydd yn hop all Dolin yng nghefn yr hen bost. Fanno oedd y troiad i fynd am y ffordd oedd yn mynd am drws y coed, fel oedd y map yn ei gyfleu fan yna. Oedd yr ffordd am Gaernarfon yn mynd yn syth yn ei blaen yn dop yr allt, heibio ffrynt, lle roedd Capal Sowar wedi cael ei godi wedyn, ac wedyn yn ei blaen i fyny ffordd hyn. Doedd y briffordd trwy ganol y pentref fel mae heddiw ddim yna yn y cyfnod yma yn y 19af ganrif. Felly mi roedd y tir wedyn yn ymestyn i fyny, wel, terfyn y fynwant, fel gwelwch chi, erbyn heddiw felly. Oedd hwnna yn derfyn y ffarm yr adag hynny, ac yn ymestyn o dros y ffordd at Treddafydd, lle mae'r tir wedi baratoi ar gyfer codi tai erbyn hyn, draw ffordd yna'n terfynu a tir Gwynfa, ac wedyn draw ffordd hyn yn terfynu a Llandy, dod i lawr ffordd hyn, mae ysgol Bro Lleu yn fama heddiw, mae ysgol Dyffryn Anllan fanna, da ni'n gweld llwynon presennol yn y canol sy'n rhaid rhyw syniad yn ei lleoliad. Do'r ffordd y brenin adag y map yma, 1890, yn byd o'n llwybr troed, ond felly mi roedd hi'n ffarm eitha sylweddol wedyn i lawr wedyn, bob cam at yr afon, yn gyfuniad, fel dwi'n dweud, o ffarm Tŷ'n Werglod a Llwynduchas, ac am ddarna helaeth o'r 19af ganrif, a yn sicr wedyn i mewn i'r 14af, mi roedd hi'n cael ei ffarmio fel un. A dyma y map eto o 1747, a dwi wedi tynnu sylw yn fan hyn, yn benodol at enwa 2 gau sydd yn y gyffwrdd fan hyn, lle mae'r troiad a'r dop all Doli i fynd i fyny am ddrws y coed. Rhif 10 a 12, fel gwelwch chi, ydy Cae Penygroes. Felly, nad o'n ddim pentra, mi roedd yr enw'n bodoli, a tir Hen Du o dros y ffordd, ac enw'r cae yma hefyd ar y map o ffarm Hen Du ydy Cae Penygroes. Felly hwn, am byd debyg, tu ar y chwith, a'r dop lle mae all Doli rwan, hwnna mae'n byd debyg oedd y Penygroes gwreiddiol, yr unig Penygroes oedd yn bodoli yn y cyfnod hwnnw, yn Du yn fan yna. A mi roedd ffarm yma fan hyn yn 73 o erwaith, 73 o Ceri. Eta, beth sydd ganddon ni fan hyn ydy hysbyseb ocsiwn, ond dewch i ni gael rhyd y cemper. Yn 1761, mi roedd y trydydd William Wyna, y gwelson ni, yr un oedd wedi gwneud y mapia, felly. Mi oedd wedi prynu stad Bryncir yn ychwanegiad sylweddol at stad y Wern. Rwan, stad Bryncir, nid pentra Bryncir wrth gwrs, ond y Bryncir sydd yng ngheg Cwm Pennant. Mae yna rhywfaint o adfeilion rhastru Bryncir i'w weld yng ngheg Cwm Pennant. Heddiw mae'n ei ddangos tynnu chi nes ymlaen. Ond oedd hi'n stad eitha sylweddol, llawer iawn o'r tirodd Mhlwyr, Llanfihangel y Pennant, yng Nghwm Pennant ei hun, ond rhai o'r plwyddi cyfagos hefyd fel Dol Benmaen ac yn y blaen yn diroedd y stad. Mi brynodd y stad honna, mi dalodd rhywbeth fatha 15,000 amdani hi oedd yn swm aruthrol yn y cyfnod hwnnw. A fuodd o farw yn 1766, rhyw 5 mlynedd wedyn. Mi oedd ar adael stad anfarth ar ei ôl, mewn sawl plwy. Penmorfa, Llanfihangel y Pennant, Dol Benmaen, Criciath, Treflys,
wedyn Llanel Haearn, sef tirodd Elernion, fel ni'n sôn, yma'n Llanllyfni, a tirodd hefyd yn Ffestiniog, oedd yn cynnwys chwarel yn nes ymlaen, yn niwedd y ganrif pan oedd y lle yn cael ei reid ar werth fan hyn yn 1799. Ond wrth gwrs, mi roedd hynna i gyd wedi costio'n ddrydfawr iddo fo, mi adawodd o, nid yn unig stad yn Ferth, mi adawodd o lawer iawn o ddyledion hefyd. A mi ddaru fab o, yr pedwerydd William Wyn, fynd ati i godi morgeisi ar y stad benthyg pres mwyn trio cynnal yr iddo, mwyn trio cynnal bywyd tirfeddiannwr, ond wrth gwrs mi roedd hynny yn straen aruthrol ar y stad. I ared codi sawl morgais ar diwedd fu i'r cwbl gael ei croni gan un. A hwnnw yn y man wedyn yn dweud bod rhaid clirio'r dyledion. Ac yn 1799, yma da ni'n weld fan hyn, ocsiwn yn cael ei chynnal yng Nghaernarfon yn yr hotel. Dwi'n ni'n bod yn hollol siŵr, mae yna ddau opsiwn, naill ai y gwesty ddoth i gael ei adnabod, neu sy'n cael ei adnabod erbyn hyn fel y Celt, neu mi roedd yna westy hefyd yng nghanol y dre, y Sportsman, lle mae Pencadlys y Cyngor Sir erbyn hyn, ond yn fan honno y canhalwyd yr ocsiwn yn 1799. A mi brynwyd y cwbl gan un perchennog. A'r dyn hwnnw oedd hwn, Gwilym Lloyd Wardle. A mae yna lun o hwn, fel da ni'n gweld, hwn di'r un cyntaf i gael darlun ohono fo. Darlun wedi beintio yn 1819, a mae'r gwreiddiol yn cael ei gadw yn yr National Portrait Gallery yn Llundain. Felly mae rhaid bod hwn yn dipyn o ddyn i gael llun wedi gadw ohono fo yn y fan honno. Pwy oedd o? Wel, di am fanol dipyn bach amdano fo, achos mewn gwirionedd oherwydd y dyn yma, dwi'n credu doth y teulu i ddiw i Lwyn Uchas. Beth bynnag, mi ganwyd o yng Nghaer gafodd ei eni, ond oedd ei fam o Gymraes neu o deulu o Gymru, felly cyfreithiwr oedd ei dad o Nghaer, Francis Wardle, a'i fam o Catherine Lloyd Gwilym oedd ei cyn priodi, yn ferch ac yn eiras stad Echan wrth y milwyr wyddgrig o'r enw yr Hersedd yn Gymraeg neu Heartsease yn Saesneg. A wedyn mi ddaru o'i hun priodi eiras hefyd, oedd hi'n rhannol rannu stad Madryn efo'i chwaer. Ei chwaer oedd yr hynna, hi gafodd yr rhan fwyaf ar stad, ond mi ddaru o priodi yr ail ferch a etifeddu rhywfaint o dirodd i'w chanlyn hi hefyd. Ond yn yr Wyddgrig roedden nhw'n byw, da ni'n gwybod hynny achos mae plant wedi cael ei bedyddio yn Eglwys yr Wyddgrig. Ond ymhen rhyw 4 blynedd, mi ddaru ymuno a catrawd breifat oedd wedi cael ei sefydlu gyn Watkin Williams Wyn Stay mwyn mynd i ymladd yn y gwrthryfel yn Werddon, yr Ancient British Fencible Cavalry, oedd enw'r gartref honno. Felly treulio ryw 2 blynedd yn Werddon, ac yn dilyn y cyfnod hwnnw, ddaru o brynu Llad Bryncir a'r Wern. A fel o'n i'n dweud, mi roedd o trwy wraig, felly wedi cael gafael ar ran o stad Madryn yn Llŷn. Mi ddaru nhw ymgartrefu mewn tŷ godwyd ar eu cyfar nhw yn Llanbedrog a roed yr enw nath ryw rwysg ffug os liciwch chi, yr Cottage o'r Name oedden nhw'n cyfeirio atyn nhw, sef yr bythynod crand, diolch felly. A dyna di enw'r tŷ yma yn Llanbedrog heddiw yma gyferbyn ar eglwys y Cottage. Mi oedd o'n bartner busnes a mae'n bosib na yn sgil Maddox fatha. Ddaru rhyw gymryd diddordeb achos wrth gwrs da ni'n y cyfnod yma rwan pan oedd Maddox wedi prynu'r tiroedd ac yn gobeithio sychu y traeth mawr. Beth bynnag mi ddaru o fod yn bartner busnes i William Alexander Maddox yn y ffatri ddillad neu'r ffatri wlân o gynno yn Rhemadog. Oedd o hefyd yn rhan o'r pwyllgor neu'r cwmni oedd yn gyfrifol am y ffordd dyrpaig a cwmni harbwr ym Mhorthyn Llaen. Y gobaith oedd ganddyn nhw oedd bod Porthyn Llaen yn mynd i fod yn brif borthladd ar gyfer Iwerddon, bod o'n mynd i gystadlu efo Caergybi felly. A felly dyna oedd y gobaith, mi wneithgwyd ffordd well wedyn i gael tuag at Porthyn Llaen, oedd y ffordd honno yn ymuno efo'r ffordd dyrpaig oedd i fyny yn Capal Curig, oedd i lawr trwy Nant Gwynant a drwy beth oedd yn Dre Madog maes o law. Dyna pam bod ganddoch chi Dublin Street yn dal i fod yn Rhemadog heddiw yma. A wedyn yn ei blaen trwy Griciath a Llanystumdwy a wedyn fforchio mewn y groes Llanystumdwy, un cangan yn mynd trwy Pwllheli, llall yn y syth a draws gwlad, a dod yn ôl at ei gilydd yn Buduan, ac yn ei blaen i
i Borthyn Llaen. A wrth gwrs, mae mor wahanol i ffyrdd gwledig llun, achos mae hi'n hollol syth. Felly mi roedd o'n weithgar yn y cyfnod byr y buodd o'n byw ffordd hyn, ond y diwedd fu yma cefnu ar Sir Gaernarfon a mi symudodd o ar teulu i fyw i Bath. A wedyn mi ddoth yn aelod seneddol. Ac yn sgil hynny, o ran ei wleidyddiaeth, oedd o'n eitha adain chwith, os ydych chi, doedd gennych chi ddim o'r un pleidiau gwleidyddol pendant as ei ganfon ni heddiw yma. Oedd o yn dipyn o radical mewn gwirionedd, felly credu mewn hawliau dynol ac yn y blaen. Ond yn 1819, yma gyfnod y llun hwn, wrth gwrs, mi lwyddodd o i ddod yn dipyn o enw, dweud y gwir. Mi gafodd o ymchwiliad seneddol, trefnu bod yna ymchwiliad seneddol yn cael ei wneud i'r rhan oedd gen y Duke of York, sef ail fab George y Trydydd o hwnnw. Fo oedd yr prif, neu'r pen cadfridog, y Commander-in-Chief of the Armed Forces. Fo sydd yn yr higwm Saesneg, mae'n gyda beth chi'r Grand Old Duke of York, he had 10,000 men. Beth bynnag, fo, mi roedd yna amheuaeth bod o'n gwybod bod hi fistres o, ar y cyn fistres ebyn nhw, felly oedd hi cyn fistres yn 1819 ac yn fodlon achwyn o bosib, felly a wedyn mi o'n amheuaeth bod o'n gwybod bod hi yn gwerthu comisiynnau yn y fyddin, chi rhaid hawl i gael teitl yn y fyddin, felly am bres trwy bod hi yn perswadio i chariad, felly bod hi'n syniad da i rhaid comisiwn yn y fyddin i rywun a bod hi'n cael tal am hynny. A'r amheuaeth oedd bod o'n gwybod yn union beth oedd yn digwydd felly. Ac i'r pwyllgor seneddol fethu, mi gorfodwyd o i ymddiswyddo. Ac am gyfnod mi roedd Wardle yn arwr. Mi gafwyd y llun a wedi beintio ohono fo, mi gafwyd medala ohono fo, mi gafwyd pen ddelw bys felly ohono fo, mi gafodd ryddfraint sawl tre a dinas, oedd o yn wir yn arwr y bobl felly. Ond fel dwi wedi dweud yna dros dro y buodd hynny, achos chydig o fisodd i bob, chydig o wythnosodd yn dweud yn diweddarach bron iawn, mi ddeithwyd ag achos llys yn ei erbyn o gyn drefnwr yn Llundain. A'r gred oedd mae Mrs Clark oedd wedi perswadio'r dodrefnwr i ddwad ag achos yn erbyn Wardle, achos ei dadl hi oedd bod Wardle wedi prynu i gwybodaeth hi, prynu y ffaith bod hi'n mynd i dystio yn erbyn y Duke of York trwy addo talu am ddodrefn newydd i'r tŷ oedd hi wedi renti. Mi roedd hi'n costio miloedd. Ond beth bynnag, mi ddweud ag achos yn ei erbyn, mi gollodd yr achos, mi ddari apelio, mi gollodd hwnnw wedyn, oedd yn golygu bod o mewn cryn ddyfrau dyfnion o ran trafferthion ariannol. A'r diwedd fu, mi ddefo werthu stad Bryncir i ddechrau yn 1811, ac erbyn hynny rhan o'r stad honno oedd tiroedd Pengroes, ac felly mi werthwyd tiroedd heini. Wedyn, flwyddyn wedyn, ddari o ddim ail sefyll i wael ethol, mi ddod yn byw i lawr yng Nghaint am gyfnod, a wedyn yn 1813 gwerthu stad y Wern, a i ddari ddianc, nôl pob sôn, i osgoi i ddyledion. Mi ath i Florence i fyw fo a'i wraig. Ac yn fan honno, byw o farw, 1833, mae wedi gladdu yno yn y fynwant yn Florence. Ond beth bynnag, am gyfnod o ryw 10 mlynedd yn uchaf Bedwaredd gan 1915, fo oedd perchan y tir lle mae Pen y Groes heddiw yma. Yn y cyfnod hwnnw hefyd, y doth y ffordd dyrpeg. Dwi'n meddwl bod o'r rhan o'r ymdiredolaeth honno. Y rheswm bod ni'n gwybod am gwmni Tyrpaig Borthyn Llaen ydy bod y cofnodion wedi cadw. Yn anffodus dydy cofnodion y gwmni Tyrpaig yma ddim wedi cael eu cadw. Oedd y ffordd yma yn ymuno, oedd yna ffordd dyrpeg yn mynd eisoes o Bwllheli i Gaernarfon. Oedd hon yn ymuno yn Glarhyd ac yn mynd yn ei blaen i Benmorfa ac i Dremadog Maes o Law, wrth gwrs, yn dewl chi. Beth bynnag, da ni'n gweld bod y ffordd honno, mae hi'n dod yn fan hyn, yn torri'r gongol yn fan hyn, yn dydy. Dyna sydd wedi creu'r tro sydd bellach yn hop a lloli. Felly roedd hi'n dod i lawr ffordd hyn, a trwy ganol beth sydd yn Ben y Groes erbyn hyn ac ymlaen, a ffont newydd i groesi'r afon yn Llanllefni. Felly oedd hi'n mynd reit trwy ganol y ffarm. Felly mi roedd hynny hefyd siŵr o fod yn symboliad dros uno tiroedd y ddwy, achos mi roedd yna dipyn o amharu, fyswn i'n feddwl, ar dir y ffarm o gael ffordd fel yna mynd reit trwy chanol ni.
Mi brynwyd y tir un y gŵr yma, mi brynodd y ddwy stad, y capten Joseph Hydart. Oedd hwn yn gymeriad digon diddorol, dydy gwir, oedd wedi cychwyn digon clodaidd yn Alon Bif yn un Cumberland Magwyd o. Pysgotwr oedd ei dad o, i ddari ynta gychwyn yn yr un maes, ond mi ath yn gapten llong yn y diwedd. Mi roedd o hefyd yn hydrograffyr, sef dyn sydd yn mapio moroedd, ac oedd yn amlwg o ran gwneud arolgion o wahanol ar harbyrau ac yn y blaen. A un peth pwysig nath o ddari roed cyfoeth sylweddol iddo fo, o dyfeisio peiriant stêm i greu rhaffa. Yn ytrach na bod chi'n gofod cael yr ropog chyden wthaf lle roedd dynion yn gofod sefyll un bob pen ac yn troi y rhaffa efo'i llaw mwyn creu rhaff, i ddari o ddyfeisio peiriant stêm, a hynny ddari roed cyfoeth sylweddol iddo fo. Oedd yn byw yn Highbury Terrace yn Islington, fel gwelwch chi. Ond mi brynodd, a mi roedd hwn eto a chysylltiad efo William Alexander Maddox, y dyn ar ei ddatblygu y Cob a Tre Madog ac yn y blaen. Ac felly mae'n byd debyg na trwyddo fo y doth o i wybod am y ffaith bod bryncir ar wern ar werth, a mi brynodd y ddwy stad yn y pen draw, 2 flynedd ar wahân. Ond fel gwelwch chi, fe farw'n 1816, felly na chafodd o ddim llawer o amser i wneud rhyw fawr o wahaniaeth i'r tiroedd roedd o wedi prynu. Ond mi ddari i fab o, oedd yr un enw o, a gafodd ei wneud yn syr, pan oedd o'n uchel Sirif sy'n Gaernarfon 1821, mi ddari hwnnw fynd ati i godi adeiladau mae hoel o i weld ar y stad hyd heddiw yma. Plasty bryncir, yr plasty newydd godwyd ganddo fo yn adfail yng Ngheg Cwm Pennant, fel fi'n dweud. Mae'r tŵr gododd o, mae hwnnw, bod hwnnw wedi bod yn adfail hefyd, mae hwnnw wedi cael ei adfer erbyn hyn, a mi welwch chi fel ydych chi'n mynd ar hyd y briffordd, pasio Dolbenmaen, edrych draw i'r chwith am Gwm Pennant, mi welwch chi ben y tŵr yn sticio fyny uwch ben y coed. Sir Joseph Hydart oedd yn gyfrifol am hynny. Ond fo hefyd oedd yn gyfrifol am yr adeilad sydd yn rhan o'n ilwn ni hyn yma. Fo ddari adeiladu'r Stag's Head Inn fel tŷ ffarm newydd ar gyfer Llwyn Uchas. Ar y dde fan yna, yn y top, mi welwch chi lun dynwyd chydig bach cyn, neu pan oedd y lle ar werth yn y pen dwytha, mi roedd hi'n dal yn siop yr adeg hynny. Dwi ddim yn arbenigwr ar Photoshop o bell ffordd, ond dwi wedi rhyw chwarae gwmpas fan hyn ar y llun ar y chwith, i drio creu rhyw syniad falla o'r tŷ ffarm newydd, strog tŷ tafarn, gafodd ei godi yn dŷ newydd ar gyfer ffarm Llwyn Uchas. Cyn 1828, mi'n dweud, mi ddewch chi weld pam dwi'n dweud hynny yn y munud, achos oedd ono erbyn 1828. Yna, lle doth yr enw, yr Stag's Head. Wel, mi welwn ni fan hyn ar y sleid yma, arwyddlyn ac arbais y teulu Hydart. A'r arwyddlyn ar dop yr arbais ydy pen carw. A dyna pam, wrth gwrs, hynny di, achos wrth gwrs mi roedd tai tafarnau ystalwm yn hongian arwyddion tu allan mewn oes pan o pobl ddim yn gallu darllen, yn hongian arwyddion tu allan, ac yn aml iawn oeddech chi'n cael arbais teulu, dyna pam bych chi'n cael y darn arms ma mewn sawl tu tafarn, mae'r Newbro Arms yn Bont Newydd yn dydi arbais yn teulu Newbro ac yn y blaen. Y Llanfair Arms yn Groeslon, penionyn ar lafar, a wedyn mi ganddoch chi'r Stag's Head Inn ym Mhen y Groes, efo llun y pen carw yn hongian tu allan. A dyma nhw teulu wrth i fyw yno gyntaf. Mewn print pras yn y canol, mae Robert Hughes a Margaret Gruffydd i'w wraig. A mae'r wybodaeth amdanyn nhw yn dŵad o'r cyfrifiadau, bob 10 mlynedd yn y flwyddyn 1, dydy, mae'r cyfrifiad o 1841 ymlaen. Enwau'r plant, a wedyn yn fras dyddiad geni'r plant o'r wrth i hoed mewn cyfrifiad ac yn y blaen. Ambell i gyfeiriad yn y cofrestru plwy at gladdu rai ohonyn nhw, fel da ni'n gweld i dyddiadau marw nhw ac yn y blaen yn fan yna. Ond dwi hefyd wedi llwyddo i gael hyd i pwy oedd Margaret Gruffydd yma. Margaret Gruffydd oedd hi, ac wedi cael prawf o hynny. Mae'r achan fan yna, ond dwi'n mynd i ddangos i chi'n sydyn sut ydw i wedi darganfod hynny fel petai. Fel o'n i'n dweud, y cyfrifiad yn nodi, mae Llandeblig
oedd plwy genedigol Robert Hughes. Dyma ni gofnod y briodas yn Llanllyfni yn 1825. Robert Hughes o plwy Llanbeblig yn priodi efo Margaret Griffith o plwy Llanllyfni. Ond, os awn ni'n ôl yn sydyn, mae'r gwen y cyfrifiad, ysbrychwch chi ar Margaret Griffith, yn dangos mae yn yr Hob yn Sir Fflint roedd hi wedi geni. O, rwan ta. Yna edrych ar gofnodon treth tir plwy Llanllyfni. Maen nhw'n mestyn o 1770 tan 1831, o'na dreth yn cael ei dalu ar y tir felly. Mae'n nodi mae perchenog ar dir ffarm Llwynuchas oedd Gwilym Lloyd Wardle o 1811 hyd at 1810. A wedyn mae'n nodi pwy di'r tenantiad ac yn 1816 mae yna ddyn o'r enw Price Griffith yn dod yno a mae o'n dal yno yn 1830 pan mae'r cofnodion yn dod i ben. A wedyn 1819 mae o yn dal Tyn y Werglod hefyd ar y cyd efo Llwynuchas ac felly buodd hi o hynny ymlaen. O na rannu, neu unodd o'n i'n dweud wedi bod cynt, ond o 1819 ymlaen, mae'r ddwy ffarm yn cael ei ffarmio ar y cyd, a Price Griffith sydd yno, a mae yna gofnod o'i gladdu o yn Llanllyfni yn 1840 yn 72 oed. Felly, mi roedd, os awn ni'n ôl eto i'r ucha, mi welwch chi bod gan Robert a Margaret i hunan fab o'r enw Price. Felly, ni'n meddwl tybad o na gysylltiad rhwng y Margaret Griffith yma a Price Griffith. A diolch i yfeddodau technoleg dyddi yma, na fi yn teipio yn wefan Ancestry, chwilio am Margaret Griffith, oedd wedi geni yn 1800 yn fras, yn ferch i Price Griffith. I dech be was yn dod i fyny. A wir i chi, mae'r cofnod yma o fedydd Margaret, merch Price ac Elizabeth Griffith wedi geni yn lle yn Hartsyth, sef wrth gwrs tiroedd Gwilym Lloyd Wardle. Felly mae'n byd debyg yn sgil Gwilym Lloyd Wardle y symudodd Price Griffith a'i deulu bychan o ardal yr Wyddgrug, o blwy yr Hob ac ymgartrefu yma yn Llwynuchas. A'i ferch o wedyn Margaret wrth gwrs pan priododd hi yn 1825 naill ai flwyddyn honno neu'n fuan wedyn cael tŷ newydd iddyn nhw hun. Awn ni nôl at yr acha. Yna ddwy o'r genod fel gwelwch chi, lle mae gen i dipyn bach mwy o fanylion amdanyn nhw, enwau gwir nhw a chofnod o flwyddyn i priodas nhw o'r gofrestr. A Mary yn fan hyn wedi tanlinellu mewn coch wedi priodi Robert Ifas. A rheswm bod ni'n gwybod dipyn amdani hi ydy bod yna gofiant iddi hi. A dwi'n ddiolchgar am fan hyn i ddisgynydd i Mary Margaret sydd yn byw yn Bronallt yn Ffordd Llwyndy wedi ffordd y sir yn ddrwg i ni, ddim Ffordd Llwyndy. Wedi rhoi copi o'r llyfr yma, cofiant y diweddar Mrs Mary Evans, Grocery Stores Pen y Groes, ac yn y Grocery Stores y mae Margaret wrth gwrs yn byw Bronallt erbyn heddiw. Sôn am Margaret Hughes y Stag's Head Hotel Pen y Groes. I'r hwn le yr oedd i'r rhieni wedi symud ychydig flynyddau yn flaenorol o Llwynuchas, hen fferm dienwog yn y dyddiau gynt, ac a safai ger llaw y fan y saif o plasty pryderth Llwynon. Felly dyna osod lleoliad i ni yn stryd neu ffordd Llwynuchas. Dywedir bod Llwynuchas yn cael ei chyfrif yn un o'r ffermydd gorau yn yr holl wlad. A diau fod ei safle ganolog ym mhlwy Llanllyfni yn ychwanegu llawer at ei gwerth. Mae y fferm honno bellach wedi ei rhannu yn fan ffermydd, a mae hyn wrth gwrs yn cael ei sgrifennu ar ôl marw Mary yn 1897, felly da ni'n sôn am ddiwedd y ganrif. Mae'r fferm honno bellach wedi ei rhannu yn fan ffermydd, neu'n hytrach yn cael ei dal gan wahanol bersonau, a'r rhan fwyaf o lawer o bentau poblogaidd a chynyddol Pen y Groes wedi ei adeiladu arni. Hefyd, mae o'r hen adeiladau wedi ei chwalu erbyn hyn, fel nad oes yn aros i nodi a fan, ond yr ysgubor o'r hon sydd wedi ei throi yn ddau dianedd. Mae rwy'n yn edrych ar beth sy'n o heddiw, a does e ddim tebyg i ddau di wedi addasu o ysgubor yno heddiw. Ond dwi'n gwybod mae'n bosib bod yr adeilad yn dal yno, ond wedi ei ailwampio tu hwnt i bob adnabyddiaeth. Beth bynnag, na lun o Mary Evans allan o'r gyfrol, roedd ei geni,
yn 1830. Mae'r rheswm pennaf dros symud i'r yn, o bregyd wrth yr enw hwnnw o'r nabyddu'r y Stag's Head hyd heddiw, medda fo, rhedeg hynny. A mae'r gair yn am ddiddorol, wrth gwrs, yn dydi, mae hynny yn nodwedd o sawl ardal, lle maen nhw'n sôn am yr yn, a mae hwnnw wedyn yn mynd yn ring ar lafar. Ni'n ymwybodol o lefydd fel ring Llanfrothan, Bron Dan Wams, ring Llanelheuan, y Reifals Inn, ring Tudweiliog, y Lyn, y Leion Inn, felly y ring, yr inn yn mynd yn ring. Beth bynnag, y rheswm pennaf dros symud i'r inn, o blegyd wrth yr enw hwnnw, nabyddu'r y Stag's Head hyd heddiw, oedd fod yr hen anedd yn llwyn uchus, yn dadfeilio, a phob arwydd yn dangos nad oedd cwymp ddim ymhell. Iddynt hwy fel teulu y codwyd yr inn, gan y mister tir, ac wrth symud o un tir llall, nid oeddent yn newid y fferm na'i rhoddi i fyny, o blegyd parhawyd i laddurio a chadw y tir am flynyddoedd lawr wedi symud i'r tŷ newydd. A dyma ni map 1828 o'r rheilffordd Nantlla, roedd yr enw swyddogol neu ffordd Huarn Bach. 1828 wrth yn dweud am ar un, fel gwelwn ni fan hyn, yn cael ei dangos. Mae'r ffordd, dyna beth sy'n cael ei galw yn ffordd Huarn Bach erbyn hyn, a Lôn Pita yn y fanna, ac yn ei blaen am ffordd y sir draw i fyny am Dal y Sarn. A yr un, jyst chydig bach yn uwch i fyny, fel bod sy'n gallu manteisio ar y ddau. Yn ei mae'n bosib bod sy'n wedi cael ei chodi, wrth gwrs, cyn 1828, i ni fod yn ymddangos ar y wel, mae'n bosib, mi oedd ddim yn amlwg wedi cael ei chodi cyn 1828, felly oedden yn ymwybodol bod sy ar ei ffordd, yn ta bod hi jyst wedi cael ei chodi ar ymyl y ffordd newydd, wrth gwrs, oedd yn dod i lawr, achos oedd y pishin yma, wrth gwrs, yn dod fel gwrs ni yn hollol newydd, a mi godwyd yr un ar ymyl y ffordd honno i fanteisio ar unrhyw draffig oedd yn heibio. Yna, un, wrth gwrs, o'r ffyla oedd yn arfer tynnu y cerbyda tram, achos nid y peiriant, nid injan oedd yn gyrru ar hyd rhyw ffordd Nantlla, ond ceffyla yn tynnu cerbyda. Yn atgofion Samuel Holland, y dyn oedd ynglyn â chwarae rhyw bryfdir yn y cyfnod dechreuol yma'n hyn, oedd o'n dipyn o arloeswr, oedd o'n byw yn y pen dwytha yn y tŷ mawr Penrhyn Isel, uwch ben Minffordd yma. Beth bynnag, neu Plas Penrhyn dwi'n credu, mae'n uwch ben Minffordd, ta waith. Mae'n deud yma hyn, bod o'n arfer mynd bob mis yn rheolaeth i Gaernarfon, i'r banc, i nôl pres, mwyn talu i weithwyr, a bod o'n aml yn arfer, I frequently drove to Pen y Groes, Llanllyfni, and from there went in a tram car drawn by one horse to and from Caernarfon, sometimes getting a cup of tea or a little bread and cheese at the Pen y Groes Inn. There being only one parlour, I met an Irish gentleman who was staying there, a Mr. Henry Archer. The first time I saw him in December 1829, felly da ni'n sôn am y flwyddyn ar ôl agor y rheilffordd. He had occasion to leave Dublin where his father and family lived and took up his residence at this little inn, the Stag. Ac yn fan honno roedd o'n aros, a da ni'n gweld y ddau enw fanna, y Pen y Groes Inn a'r Stag, a bod Henry Archer yn aros yno, a bydda Samuel Holland yn weld o'n rheolaeth, a bod o wedi dall bod o'n bwriadu falle bydd soddi yn rheilffordd Nantlla, a bod Samuel Holland wedi dwyn perswad arno fo i beidio, bydda'r heitiach iddo fo roed i arian ar ddatblygu rheilffordd o Ffestiniog, o'r chwarelin Ffestiniog i lawr i Borthmadog. Ac wrth gwrs, dyna ddigwyddodd, mi ath Henry Archer a'i bres i'w ganlyn i rochra honno. Ond mae'r ffaith bod o yn fan hyn yn cyfeirio at y Pen y Groes Inn a dal tren, neu dal tram, dda ni'n dweud, o'r Pen y Groes Inn i lawr i Gaernarfon yn ddadlenol iawn. A yn yr achos hynny, dwi am ddangos yr ysbyseb yma o'r North Wales Chronicle mis Hydref 1863 o dan y pennawd Nantlle Railway. An omnibus leaves the Pen y Groes station. Wel, wrth gwrs, nid y station
yr oeddan ni'n arfer bod yn gyfarwydd â hi, lle mae Wyn Stair fy'n hyn, ond rwla o gwmpas siop Griffiths, y Stag's Head, fel y groedd fi, siŵr o fod, oedd y Pen-y-Groes Station, os nad y dafarn ei hun, felly, ac bod nhw'n gallu cyfarfod yn fan hwnna, mynd dal tren yn fan hwnna, oedden nhw'n mynd i gyfarfod a thren yng Nghaernarfon ac yn y blaen, yn mynd i'r ddau gyfeiriad i Borthmadog ac i Gaernarfon. Felly mae hwnna'n hysbyseb bach digon diddorol yn 1863, cyn dyfodiad y lein fawr yr rheilffordd oedd yn mynd ar hyd Lôn Eifion wedyn. Mae'n ei fap degwm o 1840, da ni'n symud ymlaen rhyw 12 mlynedd o greu y ffordd dramffordd, felly dyna hi, mae'n hyn yn cael ei dangos. Ac ar y map degwm mae'n y gyfeiriad at fan hyn, dwi wedi farcio fewn gwyrdd a'r pishin bach yna mewn melyn, fel iardia oedd yn rhan o ffarm Llwyn Ddychas. Yn fan hyn roedden nhw'n byw, wrth gwrs, fel gallai brofi yn y munud. Ond beth oedd wedi digwydd yn ystod y 30au, o bod yna sawl ddarn o dir y ffarm wedi cael ei osod i bobl eraill, ffrydlesu o 61 mlynedd fel arfer. A pwy bynnag oedd yn cael y brydles yn gorfod codi tŷ neu 2 ar y tir hwnnw. Ac wrth gwrs, unwaith oedd y brydles yn dod i ben, oedd y tir yn dod nôl i'r perchenog, ond wrth gwrs nid jyst y tir, ond oedd y tai oedd wedi adeiladu ar y tir hwnnw yn mynd hefyd. Enghraifft, welwch chi'r rhes hir yma fan hyn, dyna rhes 2 Tre Dafydd, a mi osodwyd y tir ar gyfer codi'r heina yn 1836. Yr un cynharad wedi weld ydy yn union dros y ffordd fwy na heb, lle mae'r banc rwan, wrth gwrs, nid yr adeilad hwnnw mae honno, felly, ond ni osodwyd les ar y tir yna yn 1834. Ond yn ystod canol y 30au, mi oedden nhw'n codi mwy a mwy o'r tai mae da ni'n gweld ar y map yma. Ond mi oedd ffarm Llwyn Ddychas yn dal yn eitha sylweddol, wrth gwrs, gan bod diweddglo i'w chanlyn ni, felly. Ac adag y map degwm, mi roedd hi'n ffarm o 117 o aceri neu erwa, a Robert Hughes yn dal yr heini, felly. Ac yn y cyfrifiad y flwyddyn wedyn, mae'n cael ei nodi fel farmer and innkeeper, ac yn ymddangos o dan Pen-y-Groes sy'n profi yn fan honno yr oedd o'n byw a nid yn yr hen dŷ ffarm Llwyn Ddychas. Yn ei lun honno fo, wedi beintio yn 1857, ac ar y ffram, fel gwelwch chi'n fan hyn, mae, beth sydd wedi cael ei sgrifennu yna, presented to Mr Robert Hughes as a token of respect by his friends, Pen-y-Groes, February the 24th, 1857. A mae'r hanes yn yr Herald Cymraeg, bod nhw wedi ymgynnull yn hy, Robert Hughes, y Stag's Head in Pen-y-Groes, i'r diben o Ian Rhegu a'i ddarlun, yr hwn sydd wedi wneud yn nodedig o gywir a'i osod mewn gilt ffrêm ardderchog. Y lluniadydd ydoedd Mr E. Williams Caernarfon. Mi ddoth, mewn y 2 flynedd, mi gafodd Mr E. Williams Caernarfon i ordeinio, wedyn oedd o'n barchedig Ifan Williams Caernarfon wedi hynny. Ond oedd o rioed ag ofal eglwys, a mi oedd o ar hyd i oes y dyd y gwir, oedd i enwogrwydd o yn deillio o'r ffaith i fod o'n artist. A mae yn hanesydd celf ni, Peter Lord, wedi bod yn gwneud astudiaeth o waith a bywyd Ifan Williams Caernarfon. Un o ledrod yn Sir Aberteifi oedd o'n yn wreiddiol, oedd wedi symud i fyw i Gaernarfon, yw'ch chi flynyddoedd yn hynt. Bynnag, maen nhw'n cyfarfod yn y tŷ, a beth sydd yn eich syni chi mewn gwneud ydy, mae yn Saesneg yr oedd elfen o'r cyfarfod yma'n mynd ymlaen. Ar yr ymgylchiad o gyflwyno yr ardeb, dywedai Mr Jennings yn Saesneg, i fod efn teimlo diddordeb anarferol ar ei hun a'r tanysgrifwyr o gael y fraint o anrhegu Mr R. Hughes a'i ddarlun, gan obeithio iddo fod yn eiriaeth arhosol yn ei deulu. Mae'r llun yna gyda llaw bellach yn ddiogel yn cael ei gadw yn yr archifdy yng Nghaernarfon. Dwi wedi methu'n glir a ffindio pwy oedd y Mr Jennings yma, Mr W.G. Jennings, oedd wedi cael ei godi yn gadeiru neu'n lywydd ar y cyfarfod yma. Ond yna fo gafodd gyflwyno y llun. Rhyw fath o ddiolchgarwch gyn i gyfeillion i Robert Hughes am ei gyfraniad yn lleol. Mewn 10 mlynedd wedyn, mae yna gofnod yn y goleuad am farwolaeth i wraig o ar y nawfed
o fis Rhagfyr. 69 mlwydd oed, Mrs Margaret Hughes, priodd Mr Robert Hughes, Stags Hedyn, Pengroes, Llanthywni, ar ôl 4 mis o gystydd poenus. Rwy'n ddioddefodd yn hynod o dawel. Roedd yn cael ei hystyried gan bawb eich adnabod fel un o'r gwragedd mwyaf teimladwy a charedig, a diau y bydd yn golled fawr i dlodion yr ardaloedd ar ei hôl. Roedd ei hangladd yn un o'r rhai mwyaf a welwyd yn y cymdogaethau yn yr oes yma, yr hyn oedd yn arwydd ei bod yn cael mawr barchu gan bawb o'i chymdogion. Yn arwyddo. A wedyn, i fynd yn ôl i gofiant i'm herch am un i bach, mae hyn yn cael ei ddeud amdan Margaret Hughes ac am Robert Hughes yn ta. Bydd farw Margaret Hughes rai blynyddoedd o flaen ei ffriod, ac ar y cerdyn cof amdani mae gwyn ei fyd a ystyrio wrth y clawd, ac mae y geiriau yn nodweddiadol iawn ohoni o blegu Dorcas Pen-y-Groes y gelwyd i gan lawer un. Wedi byw am gyfnod ar ei hôl yn Nyffryn Galar, yn cael help o'r hen adnodau addysgol pan yn blentyn, galwyd ar Robert Hughes i gerdded y llwybr ar hyd yr hwn yn ei ddychwela. Roedd y naill a'r llall yn aelodau eglwysig yn bethal ers blynyddau, a bu y ddau farw mewn tawelwch mawr, gan bwyso yn llwyr ar arddewidion a digelwyddog o ddiw. A mae yna gofnod o gladdu Robert Hughes yn Llanthymni yn mis Chwefror 1881 yn 81 oed. Felly, i ddychwelyd at yr goedan deulu yn ei bach, dyna tafiodd o farw Margaret a'i gŵr John oedd yn gyfrifol am y dafarn wedyn. Mae yna gofnod o'i priodas nhw yn Llanthymni yn 1874 mi roedd o ar y pryd yn dod o Blwydd Bererch. Wrth gwrs, fel chi'n gweld, y residence at the time of marriage a'r dysgu fy nofyn. Ond un o Blwydd Penllach tu draw wedi dwyliog yn llun oedd o yn enedigol yn ôl y cyfrifiadau. A wedyn, 1874 sydd maen nhw'n priodi felly. Mae yna un cofnod bod o yn cadw'r drwyddeg 2 flynedd yn hynt. Dwi'n yn hollol sicr ydy hynny'n gywir ei peidio, ond dyna sy'n cael ei ddeud. A hynny mewn achos bus, fel gwelwch chi fan hyn. Mae'r hanes yn y Baner ac Amserau Cymru, mis Chwefror 1894, achos llys yng Nghaer rhwng John Jones y Temperance Hotel Pen-y-Groes yr oedd erbyn hynny, nid yn y Stags Head, yn erbyn Greenol Weekly, wrth gwrs, y bragwyr ynde. A beth ni'n gael yn wybodaeth allan o'r adroddiad yna, bod John Jones, meddwl o'n fan hwnnw, neu medda'r gohebydd, mae rhywun wedi gwneud camgymeriad o bosib, bod ono wedi dod yn denant i'r Stags Head yn 1871. Wedyn yn 1878, bod chenog y brygles, neu bod perchenog yn ddrwg i ni, wedi rhoi prygles i John Jones, sef wrth gwrs y perchenog tir rwan, stad Bryncir, wedi rhoi prygles iddo fo. Bod o'n cael prygles ar y tir lle roedd gwesty y Stags Head a'r tir drws nesaf ar yr amod i fod o fewn y flwyddyn i adeiladu tŷ yn gyfochrog ar gwesty gwneud hyn. Dyma'r adeilad sydd yn cael ei adnabod wrth gwrs ers blynyddoedd bellach fel Cymru Fydd. Drws nesaf yn union dan yr into bron iawn, felly yn sicr wal efo siop Griffiths. A wedyn yn 1890, eto yn hanes ar achos llys, mi roedd John Jones meddwl nhw wedi trosglwyddo y gwesty a'r tir i gwmni Greenol Weekly. Bod wedi gwerthu les mewn ffordd ar y lle iddyn nhw. Bod nhw yn dymuno helaethu busnes yng Ngogledd Cymru. A pan bod nhw wedyn wedi sylweddoli bod y selerydd yr hyd fychan wedi mynd ati i greu selar newydd ac wrth gloddio bod nhw mewn gwirionedd wedi hambygio drws nesaf lle yn cwyno bod y drysau wedi, bod nhw'n cau bod y ffenestri'n rhydd o'i lle, bod y wal wedi mestyn allan 2 modfedd o fod yn syth i fyny ac yn y blaen. Ac a dweud y gwir, mi nillodd i achos mi gafodd 125 o iawndawl oedd yn bres sylweddol wrth gwrs ar y pryd. Yng nghyfrifiad 1881, i fynd yn ôl o'r wrth yr achos llys am chydig bach, cyn iddo fo gael gwared o'r lle yn 1890, yng nghyfrifiad 1881, mae yno ddod i colli dad yng nghyfraith, wrth gwrs, tad Margaret flwyddyn ynghynt. Mae yno yn cael ei ddangos fel hotel keeper and farmer, felly mae'n amlwg bod o'n dal i ffarmio. A nid yn unig mae gynno ffarmwr yn ogystal â barmed, sef ei gyfnithar o'i hun yn gofalu am y dafarn, yn gweithio yn y dafarn, a ganddo fo hefyd 2 yn y gwylod yn fanna, John Jones a Griffith Jones, oedd yn weision ffermydd.
yn byw i mewn. Felly mae'n amlwg bod ganddo fo 2 was ffarm bod yn cyflogi 2 was ffarm a gyntaf hun. Felly mae'n amlwg bod yna ddigon o dir yn dal i fod yn y cyfnod hwnnw i gyfiawnhau i alw fo yn ffarmwr yn ogystal a dyn cadw gwesty. A wedyn yn yr rhestr yma o 1886 o fusnesa Dyffryn Nantlle a Pen y Groes yn benodol, da ni'n gweld wedi chwyddo fo fan'na, welwch chi'r sieran i ddangos lle mae'r gwreiddiol. John Jones, licensed victualler, Stag's Head. Fel da ni'n gweld yn y map yma, rhyw chydig o flynyddoedd wedyn, roedd tir o'i gwmpas o. Mae yna 30 mlynedd ers y map yn 1828, pan oedd y Stag's Head, dyma ni yn cael ei ddangos yma hyn arwydd, cyfeirio ato fo, pan oedd hwnna yn adeilad ar ben ei hun yng nghanol tir ffarm. 30 mlynedd yn ddiweddarach, mae o'n un tŷ yng nghanol rhes mewn clwstwr o dai yng nghanol pentra Pen y Groes. 1891, fel gwelson ni yn yr achos llys, yn 1890 oedd o wedi trosglwyddo'r lle i Greenol Wickley, ac yn nodion llys yn Adon Caernarfon, i Sionel Cynlynol, mae'n trosglwyddo, mae'r drwydded yn cael ei trosglwyddo, ddylwn ni ddweud, gyn yr Ynadon, o'r wrth John Jones i wr o'r enw Arthur Burrows Garrod. O ran John Jones ei hun, wedi symud i dros nesaf roedd o i'r commercial, fel oedd hi'n cael ei galw, sef Cymru Fydd erbyn hyn. Ond wrth bynnag, dyma ni ocsiwn Stad Bryncir wedi mynd i ddyfroi dyfnion i'r raddau helaeth ydy gwir, pan fuodd mab Sir Joseph Edwards farw, mi ddari feibio nhw benderfynu a gwerthu oedd yr atab. A felly dyma ni ran o fapia ocsiwn Bryncir yn 1891. Dyma ni y Stag's Head yn y canol y fanna. A dwi jyst am ddangos hefyd o bell fel tai, felly yr holl bentra dyma'r afon yn y gwylod, felly hen dir Tan y Bryn, ddim adrogyn Tan y Bryn, Llwyn y Dduchas, oedd y tir yma fan hyn, a Tan y Bryn, Tyn y Werglad yn dweud, Tyn y Werglad Llwyn y Dduchas, tirodd yma i gyd. Rwan ta, da chi'n gweld bod y tir wedi rannu fyny yn wahanol lotia mwyn cael ei gwerthu, felly gen yr ocsiwn iar. Ond na 46 ohonyn nhw yn yr catalog yn cael ei disgrifio fel Llwyn Dduchas. Ond erbyn hynny, dim ond 4 ohonyn nhw oedd yn cael ei dal gen John Jones. Felly mae'n amlwg bod y ffarm wedi dod i ben i'r raddau helaeth iawn, a dim ond chydig o dir oedd yn dal ar ôl erbyn ocsiwn 1891. Ailot, digon diddorol i dynnu sylw ato fo, ar hyd ffordd Llwyndy, pen draw ffordd Llwyndy ar yr ochr chwith, ar ôl chi basio'r rhes 2 ar ochr y ffordd, oedd 2 gaedd yn cael ei galw'n Bryn yr Ynn. Ddim yn siŵr os yna Bryn yr Ynn, ta Bryn Ring, oedd nhw dweud, mae Bryn yr Ynn yn nodli well, ond beth bynnag. Ond, wrth gwrs, yn ddiddorol iawn, maen nhw wedi codi tai yma hyn, dyma yr hen ysgol gynradd Pen Groes oedd yma hyn, wrth gwrs, yn dem i chwalwyd hon, a mi godwyd stad o dai, a genw'r stad tai, wrth gwrs, ydi Pen y Bryn, de. A tu ôl, lle mae ddynglos yma hyn, wrth gwrs, yn does, wrth yn difynnu ffordd Llwyndy, fanna oedd Bryn yr Ynn, y Bryn oedd yn perthyn i'r Ynn. Ond yn yr ocsiwn honno, mi fethwyd a gwerthu, bod Greenol Wickley wedi cael y les, mae'n amlwg, doedden nhw ddim yn teimlo fel prynu'r rhyddfraint ar y pryd, yn sicr. A mi gafodd, ne chafo, doedd Stad Bryncir ddim yn teimlo bod nhw wedi cynnig digon, mi tynwyd ti'n ôl ar 300 o bunna. Blwyddyn wedyn, mae yna gofnod bod gwraig John Jones wedi marw yn y Commercial Hotel Pen y Groes, a diweddar o'r Stag's Head Inn, sydd yn dangos mae'r Commercial Hotel oedd enw yr gwesty dirwestol. Illa bod crediriad wedi cael digon ar werthu diod a phobl wedi meddwi i tafan nhw. Ddaru nhw benderfynu codi gwesty dirwestol drws nesaf yn y Commercial Inn. A fel gwelwn ni yn yr achos llys yn 1994, mi gafodd o Iawndal. Ond erbyn y cyfrifiad nesaf yn 1911, oedd o wedi symud o'r ardal yn llwyr, oedd o wedi mynd yn ôl i'w Gynefin. Oedd o a'i fab yn byw yn ffarm Pen y Bryn ym Mhlwy Penllach yn Llŷn. Ac felly dyna ddiwedd a'r gysylltiad uniongyrchol y teulu gwreiddiol fel tai efo y Stag's Head. Mi yna sawl ocsiwn ar Stad Bryncir, dyma chi ddap eto o ocsiwn yn 1895 pan oedden nhw'n trio gwerthu. Ac yn ddiddorol iawn, da chi'n gweld enw'r perchenog ar hyd ymyl y tir, ymyl y stryd Lôn Peter. Dwi'n cymryd na hwn ydy'r dyn sydd wedi rhaid i enw
i Lôn Peter, so Mr Peter Roberts, mi gynnodd o dir dros y ffordd fan hyn hefyd. Breifiad 1901, mae o'r Arthur B. Garrod, mae Arthur Burrows Garrett wedi cael y drwydded, fo a'i deulu, Sais o Cransford yn Suffolk yn wreiddiol, oedd Arthur Garrett, ond mae'n amlwg bod o wedi dod i Gaernarfon i ddechrau, oedd ddau blant hynaf o wedi cael ei geni, yr ail a'r trydydd o'n i'n dweud, oedd un di eni'n Llundain, y ddau arall i geni'n Caernarfon, a wedyn 8 mlynedd ynghynt, mi oedden nhw yn Mhlwyr Llanllyfni, ac mi roedd y plant fenga wedi cael ei geni. A beth sy'n ddiddorol wrth gwrs ydy, mae Saesneg, ac yn y cyfrifiad yma, da ni'n cael gwybodaeth am iaith y bobl. Saesneg oedd iaith yr rhieni, ond mae'r plant yn ddwyieithog. Dyma ni gofnod yn 1912. Mr Garrod said he had been tenant of Mrs Greenall and Company for 11 years. 2 years ago he received his first notice to quit, but that was withdrawn and the rent reduced. The house was in a bad state of repair and the brewers arranged to repair it. The contract was let to Mr Ivan Jones, but owing to a dispute, the contract was not carried out in its entirety, though new stairs and lavatories were put in. Ond cwyno mae o am gyflwr yr adeilad bod Greenall, a dwi ddim yn gwybod oedd Greenall wedi prynu'r rhyddfraint y lle erbyn hyn, o'r wrth stad Bryncyn yn byd i bod nhw, ond nad oedden nhw ddim yn cynnal yr adeilad yn digon da i farn o. Ac erbyn 1913 mae yna gyfeiriad ato fo yn cadw'r Bowling Green Hotel yn yr Wyddgrug wedi cael llon bol ac wedi troi i gefn. Dwi ddim yn hollol sicr pwy ddoth i'r Stag's Head nesaf, ond yn fan hyn yn 1917, mae yna gofnod bod y drwydded wedi cael ei throsglwyddo o un brawd i'r llall, dwi'n cymryd ydy, sydd yn fan hyn, bod drwydded yn cael ei symud o Ruth John i Peter Morris, bod yna rei'n gwyno bod yna yfad yn ymlaen yn y cefna, a bod nhw eisiau newid nad o'na ddim gormod o ffyrdd i ddod i mewn i'r dafarn trwy'r cefn. Beth bynnag, Peter C. Morris yn cael y drwydded, ond 2 flynedd yn diweddarach, mae yna gofnod o'i baddu o mynwan Llanllyfni, a mae yna adroddiad papur newydd am hanes i farwolaeth dwythaf, a mae'n dweud yma'n hyn, yr oedd Mr Morris yn fawr i barch gan bawb ac yn eglwyswr cadar. Am flynyddoedd bu yn ddarllenydd lleug trwyddedig yn yr esgobaeth, yn warden yn Llantrediw, yn organydd hefyd ac yn athraw ffyddlon. Fe hefyd oedd ysgrifennydd y clwb ceidwadol ers blynyddoedd. Oedd y clwb ceidwadol gyda llaw yn rhan o'r adeilad drws nesaf i'r neuadd goffa. Beth bynnag, neu'r neuadd farchnad wedi ac yn wrth gwrs cyn bod yn neuadd goffa. Yr oedd iechyd yn amlwg yn torri lawr i'r stro, ond ychydig feddyliau fod y diwedd mor agos. Eith am droi Bethesda ceisio atgyfnerthu ychydig, ond cafodd ymosodiad trwm o'r pneumonia yr hwnna gwrchddygodd, gyda'i weddw a lliaws o blant i alaru ar ei ôl. 10 o'na o bywla i, ond y lliaws o blant mae'r adroddiad wedi newydd yn dweud. Ac yng nghyfrifiad 1911 i weddw fo, Ann Morris sydd yno yng ngofal y dafarn, a mae yna 2 o'r merched yno yn ei helpu hi. Y teulu Morris oedd yno. Ac yn 1916 mae yna nodyn digon trist a dweud y gwir bod un o'r plant y plentyn hynna, dweud y gwir y mab hynna, oedd o'n i 30 erbyn hynny, bod o wedi i ladd yn ystod y rhyfel cyntaf. Un arall o fechgyn Pen y Groes wedi syrthio ar faes y rhyfel, ym mherson y cyfaill ieuanc Charles Edward Morris, mab hynaf, Mrs Morris, Stag's Head. Ymfudodd i'r gorllewin, ac yno y penderfynodd yn uno ar fyddin. Blin ydy'w derbyn newyddion o'r fath hyn, ac eto dyma'r newyddion sydd yn dod yn ddyddiol i amryw o'n cyfeillion hwnt ac yma. Oedd o, yn ôl y cyfrifiad, y dienni ynglyn dyrdwy yn 1978, achos un o'r fan honno, oedd Mrs Morris yn unigol. Mi fuodd y teulu'n byw mewn sawl lle, dweud y gwir, cyn dod i fyw i Ben y Groes yn ôl man geni y plant yn ôl y cyfrifiad. Ond am ryw lle, dwi'n gwybod am bod o di ymfudo i'r gorllewin a doedd o ddim yn un o blant Pen y Groes pan oedd o i ffwrdd, dwi ddim yn siŵr, ond dydy enw fo ddim ar y gofgolon ym Mhen y Groes, ond mi lladdwyd o yn y rhyfel cyntaf yn 1916. A dwi chwaith ddim yn gwybod ydy byd yn union doth trwydded y Stag's Head i ben. Ond dwi wedi ben nath, da ni'n y cyfnod yn nechrau'r 20 gan i ddod i'n dweud, lle roedd y mudiad dirwest yn eitha blaenllaw, a teimlo bod yna ormod o deit tafarna ym mhob man a bod eisiau cael lawr ar y niferoedd. Dyna
digwyddodd i'r Stag's Head yn y pen draw. Ac wrth gwrs, mi brynwyd y lle gan Thomas Griffiths, a wedyn dyma ni lun o 1925 yma'n hyn, o'r siop, wedi agor y siop. Ddoth wedyn yn T. Griffiths and Sons yn y pen draw, wrth gwrs, siop Griffiths ar lafar. Honno, a dyma sydd wedi sgrifennu mewn llawysgrifan ar y negeith i fod ar y llun with The Season's Compliments 1925. Pympio petrol a phob dim sydd allan. Ac wedyn, i ddod y siop yn mynd tan 2010, a mae'r llun yma wedi dynnu tua'r cyfnod hwnnw pan oedden nhw yn gwagio'r siop. Da chi'n gweld, ffenast yr ochr isa o honno wedi gwagio ben hynny, ond mi oedden nhw yn y broses o wagio y siop. Ac wrth gwrs yn dilyn hynny, y doth yr orsaf yno. A diolch i'r orsaf, yr ydyn ni yma heno, yn cael gwrando dipyn bach ar yr hanes. Ond diolch yn fawr iawn i chi am wrando cyhyd. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn i chi, Dilwyn. Ie, da i byn bach dros amser, ond wrth gwrs fysa'n gallu gwrando tan yr yma yn y bore. Mae yna gyfle i bawb ofyn cwestiynau. Mae yna tab, os da chi'n gweld bwtwm Q&A ar gwylod eich sgrin. Mae gynnu ni un yn barod gan Terry, sy'n gofyn am y holl enwau fel Dimben ac Wenglodd, ac eu hanes nhw. Na'r cyntaf na'n ddiaeth i mi. Werglodd falle di'r ail, enw ar fath o gaed i werglodd. Wrth gwrs, eto sy'n cyfeirio at y ffaith mae tir amaethyddol oedd ar un adag felly, ynddo. Mae'r enw cyntaf na'n ddiaeth i mi, Dimben. Ie, oedd mi na i gofyn cwestiwn os mi gai. O'n i jyst yn meddwl, Temperance Hotel mae hwnna'n un newydd iddo fi. Ydy hynna hefyd oherwydd... Ie, y Temperance Hotel ydy, lle nad o'na ddim alcohol yn cael ei werthu, de. Reit, ie. Ie. Felly, hyd yn oed cyn iddo droi mewn i Siop Griffiths, mi oedd... Ie, na chi, yr commercial un oedd hynny. Yr commercial, reit. Cymru fydd. Oedd John Jones a Margaret wedi symud o'r Stag's Head, wedi trosglwyddo'r drwydded i beth yna Galos, na chi. O, Garod, ie. Oedd nhw wedi trosglwyddo drwydded i Garod, a wedi rhoi o bosib y dafarn yn ôl, felly doedd o ddim eisiau mynd i'r gorau'r dafarn, a wedi symud i gadw tafarn ddirwestol trwy'r nesaf, Temperance Hotel. Y mudiad dirwest neu'r Temperance Movement oedd yr mudiad oedd yn argymell cau tai tafarna. Felly de. Felly mae hynny digon diddorol. Dwi'n dangos foed fan achos mi fydda fy nain, pa fydda hi'n sôn am fynd i gaffi, nid mynd i gaffi fydda hi, ond mynd i Temperance. Dyna ddi gair hi am gaffi. Ond lle nad o'na ddim alcohol i'w gael, wrth gwrs. Mae Iolo Price yn gofyn, Pen y Groes ydy'r enw'r tŷ yng nghanol pentref Tan y Grisia. Ydy o'n debygol bod hyn oherwydd mae dyma man cyfarfod? Wel, mae'n bosib, ond dwi ddim yn meddwl, dwi'n meddwl na cwbl ydy Pen y Groes, ydy enw ar groesffordd, enw arall ar groesffordd mewn ffordd, ynddi. Hynny ydy, be gynnoch chi yn Pen y Groes mewn ffordd oedd un ffordd yn dod i mewn i ffordd arall, ynddi. Bod Pen y Groes falle'n fwy o enw ar gyffordd, os liciwch chi. Ynddi. Ta bod hyd yn nes ymlaen ar hyd i gyfeiriad Caernarfon, lle mae ganddo ni bedair ffordd yn cyfarfod ei gilydd, mae ganddo ni groeslon, does? Chi, Penta'r groeslon, de? Ie. Ynddi. Felly dwi'n meddwl na jyst enw wedi deillio o'r wrth sefyllfa ddaearyddol o lle, ydi o. A wedyn, swn i'n tybio bod, dwi'n mynd nabod Tan y Grisia ddigon da, swn i'n tybio fosib bod yna ffyrdd yn cyfarfod yn fan hwnnw, felly gan bod o'n nghanol y pentra. Mae Gwilym yn gofyn... Dwi wedi bod yn meddwl hynna fy hun, tybad ydy hwnna'n rhan o adeiladau Llwynon. Dydy o ddim yn cyfeirio yn y llyfr nag i ynghofiant Mary Evans, mae'n mond yn sôn am y sgipor oedd yn dŷ, oedd wedi droi'n ddau dŷ erbyn hynny felly. Ond dwi wedi bod yn meddwl tybad oedd posib bod yr garej mewn ffordd yr hen feidyn yn fydd yna gweddol cynt yn rhan o'r llwyn ddichas gwreiddiol felly. Dwi ddim yn gwybod ydy'r ateb. Sa'n bra meddwl bysa fo.
Da ni hefyd Ie. gyda cwestiwn yn gofyn o ble daeth y teulu Griffiths, sy'n bychen Sio Griffiths. Ne, mi oedd. Dwi ddim yn gwybod, dweud y gwir, o le oedd y teulu Griffiths, un o lle oedd Thomas Griffiths i hun, dwi ddim yn gwybod beth yn iawn. Dyna sydd yn rhyfedd yn aml iawn. Mae rhywun yn astudio hanes, a os na byd â chi'n dod at heddiw, mae'n anoddach ffeindio'r wybodaeth, achos wrth gwrs mae yna gofnodion ysgrifenedig ac yn blaen o gyfnodion cynnar, ond mae pethau heddiw, mae'n dal yn meddiant pobl ac yn wybodaeth breifat i lot o bobl. Wedyn, a ffeindio pethau mwy diweddar yn anodd iawn yn gallu bod yn anoddach. Oedd hi'n sicr y dafan gyntaf am hyn y groes, ond dwi ddim yn gwybod os oedd hi'r beth am ddyffryn anlla cyfa. Ia, dwi'n mynd amad i gwir, achos lle arall... Wel, mae'n siŵr bod yna dafarna yn Llanllyfni i hun, swn i'n tybio. Achos Llanllyfni, wrth gwrs, oedd yr unig bentra oedd yn bodoli yn y dechrau yn Llanllyfni, yn Dyffryn Nantlla, oedd Llanllyfni, Plwyf Llanllyfni, oedd yr rhan fwyaf ar Dyffryn. Ond yn sicr ym Mhen y Groes, ia, y stag oedd y dafan gyntaf. Ac, ia, os mae mwy o cwestiynau yn dod, mi fydd ni dal, ond unwaith eto, dwi jyst eisiau diolch i chi Dilwyn am ddod. Dwi hefyd eisiau ysgoffa pobl, mae gynda ni mwy o ddarlithoedd ar y ffordd. Mae gynda ni Bob Morris yn siarad dydd Sul nesaf yma mewn wythnos. Dwi eisiau ymddiheurio eto am wsos dwytha. Ac wrth gwrs bydd Angharad Thomas yn siarad ar syth. Ti di tawelu dy hun, Gwian? Technoleg, not my strong suit. Ia, ac bydd Angharad Thomas yn siarad am llythyrau Llion yn siarad am llythyrau rhwng Ar Williams Parry ac Arselin Roberts, ac ar y 28 o Dachwedd mi fydd Dr Fiona Owen yn siarad am yn darlitho am y Brodyr Francis hefyd. Felly, mi fedrwch chi e-bostio fi neu edrych ar gwefan Dolen i ymuno gyda y darlith yna. Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch yn fawr iawn i Dilwyn, oedd o yn agoriad llygad faint o hanes sydd yn yr ardal, a diolch yn fawr iawn i chi. A fel y Gwion yn dweud, mae yna llwyth ar gael, ac os ydych chi eisiau gwylio y darlith yn ôl, mi fydd hwnna ar gael wsos yma, a mi nawn ni rhannu hwnna a Gwion rhannu allan. A diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn i chi, Dilwyn. Diolch yn fawr, croeso, diolch yn fawr.